Shalom, selamat pagi. Sebelum kita mulakan saat teduh kita pada pagi hari ini, mari kita menyanyi Dalam Yesus Kita Bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Ibrani 13, bab 13 ayat 1. Sebagai saudara-saudara Kristian, hendaklah kita sentiasa saling mengasihi. Shalom kepada saudara-saudari di dalam kasih Kristus. Selamat pagi kepada kita semua pada pagi hari ini. Puji Tuhan bagi kita yang telah bangun pagi-pagi untuk kita mendengar ataupun mendekatkan diri kita dengan Tuhan melalui renungan pada pagi hari ini. Renungan pada pagi hari ini seperti yang dibacakan oleh pembaca tadi di dalam Ibrani 13 ayat 1 yang berbunyi demikian. Sebagai saudara-saudara Kristen, hendaklah kita sentiasa saling mengasihi. Saudara-saudari, pada pagi hari ini kita akan merenungkan satu perkataan yang berbunyi saudara. Kita akan merenungkan satu perkataan yang bernama saudara. Saudara merupakan satu perkataan yang sangat rapat maksudnya dengan kekeluargaan. Dengan kata lain, saudara juga merupakan satu perkataan di mana ia perkataan yang agak ramah ketika kita menyapa seseorang. Kira-kira dimanapun kita berada, ia adalah satu perkataan yang membawa keintiman. Tambah lagi, di dalam konteks kita kekristenan, ataupun di dalam situasi kekristenan, kita digelar sebagai saudara-saudara di dalam Kristus. Kita semua digelar sebagai saudara-saudara di dalam Kristus, ataupun saudara-saudara di dalam satu kekristenan. Saudara-saudara di dalam satu kekristenan. Ia merupakan satu perkataan yang senang untuk dilafazkan. Sangat mudah untuk kita berkata. Jika kita bertemu dengan seseorang, shalom saudara. Ataupun ketika kita bertemu dengan seseorang, saudaraku. Sepertinya ketika seseorang mendengar itu, dia akan merasa sangat nyaman hati dia. Bila dia mendengar perkataan yang dilafazkan oleh seseorang tersebut, yang mengatakan, hai saudara. Itu adalah perkataan yang sangat lemah lembut dan membawa keintiman di dalam sapaan itu. Tetapi saudara-saudari, di sebalik perkataan saudara ataupun di dalam Yesus kita bersaudara, ada maksud yang lain di mana walaupun ia adalah sesuatu yang senang dilafazkan. Seperti ketika kita bernyanyi tadi, di dalam Yesus kita bersaudara. Ketika kita bernyanyi, sangat kita bersukaria, sangat kita bersukacita, menyanyi di dalam gereja, kita bersalam-salaman sebelum COVID wujud dulu, kita saling bersalam-salaman satu sama lain. Kita berkatakan, shalom saudara, di dalam Yesus kita bersaudara, kita menyanyikan pujian itu bersama-sama. Tetapi di sebalik maksud di dalam Yesus kita bersaudara, ia menuntut satu tuntutan, yaitu satu tuntutan yang untuk membuktikan bahwa perkataan saudara di dalam Kristus itu adalah mempunyai makna yang hidup, yaitu aplikasinya seperti yang tertera ataupun seperti yang ada di dalam Ibrani tadi yang kita baca, Ibrani 13 ayat 1. Sekali lagi saya tekankan di sini, sebagai saudara-saudara Kristen hendaklah kita sentiasa saling mengasihi.
Saudara-saudari, apa yang saya ingin tekankan sini adalah aplikasi di dalam kekristenan bersaudara, ataupun saudara di dalam Kristus mempunyai satu aplikasi, yaitu hendaklah kita saling mengasihi. Seperti yang saya katakan tadi, mudah untuk kita menyanyi di mana sahaja kita menyanyi, di dalam tandas kah, di dalam dapur kah, di mana saja kita akan menyanyi. Dalam Yesus kita bersaudara. Kita menyanyi dengan begitu bersukacita, tetapi di sebalik maksud perkataan itu mempunyai satu makna yang kita perlu untuk capai, yaitu seperti yang dikatakan dalam Ibrani 13 ayat 1 tadi, hendaklah kita saling mengasihi. Hendaklah kita saling mengasihi. Mengasihi adalah tuntutan utama untuk menghidupkan makna di dalam Yesus kita bersaudara. Inilah makna dalam Yesus kita bersaudara, yaitu mempunyai aplikasinya, yaitu hendaklah kita saling mengasihi sesama di dalam Tuhan Yesus Kristus. Mengasihi terdiri daripada pelbagai aspek, mengasihi terdiri daripada pelbagai sudut, sesuai dengan kemampuan masing-masing. Ada banyak cara yang kita boleh guna pakai untuk kita mengasihi sesama kita. Ada yang boleh mengasihi dari segi material, ada yang boleh mengasihi dari segi tenaga, ada yang boleh mengasihi dari segi meluangkan masa. Jadi saudara-saudari, mengasihi terdiri daripada pelbagai aspek. Inilah perintah Tuhan bagi kita semua. Di dalam Yesus kita bersaudara yang membawa maksud hendaklah kita saling mengasihi. Bukan sahaja kita boleh melafazkan dengan begitu mudah. Bukan sahaja kita boleh melafazkan dengan saudara-saudari seiman kita. Shalom saudara, dalam Yesus kita bersaudara. Waktu habis kebaktian, waktu pengumuman, ketika pastor kamu menyuruh kamu untuk bersalam-salaman, ataupun menyuruh kamu untuk mengatakan hello, hai kepada satu sama lain, shalom kepada satu sama lain, kita akan berkata, shalom saudara, dalam Yesus kita bersaudara. Tetapi ada satu aplikasi yang kita perlu capai di situ. Kita bukan hanya berkata demikian, tetapi kita perlu bertindak untuk mencapai apa yang kita katakan itu. Tindakan itu adalah mengasihi sesama kita. Inilah makna di dalam Yesus kita bersaudara. Jadi saudara-saudari, pada pagi hari ini, untuk kita memulakan hari yang baru pada pagi hari ini, ketika kita bangun nanti, mungkin kita ada yang pergi kerja, ada yang pergi sekolah, ataupun ada yang melakukan sesuatu yang perlu dilakukan. Ingatlah perkataan ini. Kita bukan sahaja mengasihi menggunakan perkataan. Kita boleh saja senang mengatakan kita bersaudara dalam Yesus. Tetapi biarlah kita juga membuktikan apa yang kita lafazkan itu melalui tindakan kita. Seperti yang dikatakan ayat yang sudah dibacakan sebentar tadi, yaitu mengasihi sesama kita. Jadi saudara-saudari, pada pagi hari ini marilah kita bangkit, kita bangun dengan satu kekuatan yang baru untuk kita melakukan perintah Tuhan dalam kehidupan kita. Mari saya bawa kita semua di dalam doa untuk penutup firman Tuhan pada pagi hari ini. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, saat ini ya Tuhan, kami datang ke hadapan-Mu. Ya Tuhan, kami mohon kekuatan daripada Engkau untuk memberi kami satu kekuatan untuk kami melakukan apa yang Engkau ingin kami lakukan dalam kehidupan kami. Terutamanya di dalam segi apa yang kami sudah katakan, dari segi melafazkan apa yang berkaitan dengan mengasihi. Biarlah kami bukan hanya menjadi seorang yang tahu berkata-kata, tetapi juga kami menjadi pelaku yang melakukan apa yang kami katakan tersebut mempunyai maksud yang mempunyai aplikasi yang kami perlu lakukan dalam kehidupan kami. Tolong kami Tuhan, biarlah Roh Kudus-Mu menyertai kami, memberi kekuatan kepada kami di dalam melakukan kehendak-Mu di dunia ini. Ini doa kami ya Tuhan, kami serahkan doa kami ini ya Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin.